Noj qab nyob zoo tag nrho ib tsoom saib sawv daws, hnub no kuv thiab Dab Yeeb wb ob leeg tuaj mus ncig ua si rau puag pem lub tshav ntaus qaib los yog tshav pob pem Phav Las Vej pem no thiab. Hnub no wb ob leeg tuaj nrog lawv saib lawv ntaus pob los yog cuam pob nyob rau pem Phav Las Vej no na. Wb ob leeg lub sij hawm no wb tuaj txog 7 moos tawm no lawm thiab, kuj lig lig thiab tab sis mas zoo nkaus li uas tsis muaj hluas nkauj na, tsis muaj hluas nkauj tuaj li ces tshav pob tseem dub lug li qhov uas peb pom no xwb. Cia ib pliag kom lig zog no seb ho puas muaj hluas nkauj tuaj li cas rau li cas thiab. Nyob li hnub no ces twb yog hnub uas xiab tsib lawm na, twb yog hnub xiab tsib lawm ces hluas nkauj tuaj tsawg tsawg lawm xwb, nkaus tsis pom hluas nkauj kiag li na. Tsis paub xyov yog hluas nkauj tuaj los tsis tuaj li tsis paub li no, cia wb tos ib me pliag seb ho puas muaj hluas nkauj tuaj li cas rau li cas thiab. Yog tias tsis muaj hluas nkauj tuaj thiab no ces wb mam li uas rov qab, ho yog tias muaj hluas nkauj tuaj ces wb yuav nrog hluas nkauj pov pob ib nyuag pliag tsawv mam li rov qab thiab no na. Hnub no ob leeg tuaj mus yos hluas nkauj tham ua si nyob rau pem no thiab na. Hnub no kuj ib hnub uas los lom zem kawg nkaus. Nyob rau hnub no ces wb ob leeg tuaj mus tos tos tim tshav ntaus qaib los yog tim tshav pob tid ib nyuag chim no twb tsis pom hluas nkauj tuaj, yog li no wb ob leeg thiaj li tau tuaj mus ncig ua si rau puag saum lawv lub roob rau hauv nyob rau lub zos Phav Las Vej no na. Wb ob leeg tau tuaj mus ncig txog saum no, kho siab tshaj plaws li na, dub lug li qhov peb pom no xwb. Tej no mas yog cov muaj hluas nkauj hluas nraug zoo mas tuaj ua si heev tshaj plaws li, tab sis nyob rau uas peb caug no, hnub no kuj yog hnub uas xiab tsib lawm thiab ces cov hluas nkauj hluas nraug kuj tsis tshua tuaj lawm na. Ces kuj tuaj sib lawm thiab, yog li no kuv thiab Dab Yeeb wb ob leeg thiaj li tau tuaj mus ua si nyob rau saum roob no na. Tuaj mus ncig thaij tej roob hav, tej roob uas do do hau. Lub roob no ces roob nyom do do li no xwb ces muaj hu ua roob do hau no xwb na, lub roob no na. Lub siab saum ces yog lub roob Phav Las Vej uas lawv hais no na. Hnub no ces Dab Yeeb ob leeg tuaj mus rau pem no ces tsis muaj hluas nkauj li na, muaj li qhov peb pom no xwb. Yog li no ib tsoom phooj ywg sawv daws na, kuv coj peb sawv daws tuaj saib peb pov pob li no xwb na, es sawv daws nyob zoo.